Ngipar. Mahulog ang wanga ka, ikarbay na bot-bot. Diawa, bagi ko masugo ni mo. Di ka na nang. Sarap. Hoy. Krab, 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 Nagtuyok man. krab. Ini ba? Krab. Dah, hidup kata dah pikas. Ari oh, ndako bay. Ari isa ba? Ah, maribut. Anak. Oh, kenapa? Anak ketul lagi. Mabali ha, dagan bunga nya. Wow. Ganda pala. Papaya fruits. Oh. Be? Wow. Ano, hotel. Panitan. Uy.